Ашықәс ҿыц ааины аԥсуа ҩнаҭа ианхықәгылалак, усҟан днатәаны дхәыцуа далагоит. Ашықәс дуӡӡа цеит. Иҟасҵеи сара ажәлар рзыҳәа, сара сзыҳәа, аԥсадгьыл азыҳәа ҳәа? Иҟаиҵаз рҟынтәи ибзиоу акрыҟазар, агәалаҟара рнаҭоит. Џьара гхақәак ҟаиҵазар, дазхәыцуеит, иаԥхьаҟатәи иплан аҿы иазгәеиҭоит, ажәакала, агәыӷрақәа ашықәс ҿыц ианакәызаалакгьы иацын. Агәыӷрақәа ацуп, избан акәзар, ауаҩы дымгәыӷкәа ԥсҭазаара имаӡам, дахьыҟазаалакгьы, дахьнеилазаалакгьы. Убри азыҳәан сара зны ажәеинраалак зҩит ашықәс ҿыц иазкны. Абри ажәеинраалаҿы, ажәеинраала Ԥсаҭа шкәакәа Кәасҭа Ченгелиа данаԥхьа ашәа алихит. Нас иара иҩызцәа ашәа ицызҳәоз Џьансыхә Чамагәуа, Ԥсаҭа шкәакәа уигьы иԥсҭазаара далҵхьеит, Ҭемыр Ҭаниа, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рҿы аԥхьахә згахьоу ашәаҳәаҩ, абарҭ наидыргыланы, аҳәҳәа-лыҳәҳәа асы ахьауаз қыҭак аҿы ицаны асахьа ҭыхны ашәа рҳәеит. Ари ашәа сара исзыӡырҩуа аӡәырҩы ишәаҳахьазаргьы ҟалоит. Сара исҭахуп убрахьынтәи куплетк саԥхьар. Ашәҭи аԥшӡареи рҽыргәылак иаҿуп ҳтәылаҿ асоура, ҽаан бзиала Аԥсынтәыла зых иақәиҭу Аԥсынра, ҳашықәс ҿыцуп, ҳгәыӷра ҿыцуп, асы леиуеит иԥшӡаӡа, сара исыцуп, уара иуцуп, ажәлар рашәақәа хааӡа. Сара исҭахуп, ҳазҭалаз ашықәс азыҳәа, адунеи ахьынӡанаӡааӡо џьара еибашьрак ҟамларц, ажәлар ргәыхәтәы иахьӡарц. Сара исҭахуп ҳажәлар рымкаала аҿиара роурц, ахшара бзиа роурц, ԥшрала, сахьала, хшыҩла ахара ирбо иҟаларц. Абарҭ зегьы ҳара иахьа лымкаала иаҳҭахуп, ҽаан бзиала шәнеилаат, шәгәы иҭашәкуа абзиарақәа шәрыхьӡаат, ԥхьаҟа шәцалаат, еиҭах ҽаан бзиала.